Anyang laki din! Ang mumlakay, ay natsambaan man ang dala kay Roger tinangin a presyo tinatang. Ha? Kastaya? Unlakay, ay makapaapal man, ay agasam man di 150 a per kilo a carrots ita. Anya? 150? Agasam man da ita. Sana ula talaga. Uwin nga rod, ay kaanon tumit nga taaya at sumamba da tao. Makapailig ka mat. Kasano tacho mamba, kitawang matimulat ha. But agmulatan tumit no kabailan da, kabailan tamit. Apaw! Well, sa bagay mo't kidi agmulatan to, bakit? Among ngay lakay, nadlaw ko. Anya man ang tinadlaw mo? Tunggal mapanak ijay balay dala kay Roger. Saan amaawan tinagbukal a prutas ijay rabaw tila misaan da. Ha? Kahit, anya kumano kasta? Ado ngamin ti mangibagbaga, apampaswerte kano dagiti prutas a nagbukal. He, adulaan. Iso pang panunutak, apag iso nga umadanin ti New Year. Ang mangisagana akman met iti prutas a nagbukal, may sa dosena ko naman. Anya? Bareng man umasidag met ti swerte kadata, saan apasig amalas ti sumangsangpay. Kung namalutuin itong bigat, kumari, New Year rin. Awan nga rod kumare, tawan kwartame. Adamot na urnong ko atang dan ka, ng paggatang ko dahil iti 1 dozen a prutas a nagbukal. Ha? Unmare, pudno ti bagbaga. Gumatangak at talaga iti pakwan, orange, apple, kan, etc. Abo! May etcetera pa, May nalalaman kang ganyan, Katwan, uray suping-suping aklaang akastoy, at dalatamot ang mukha, si kakit dimot. Apay, mamatik ka, pampaswerte, dagiti nagbukal a prutas, no kastoy a New Year. Katwan, bareng umasidag man ti swerte, mare, saan apasig amalas ti agsangpot. Ganon? Bareng kasla kaming tumat kinila kay Roger, akanayon na amatsambaan tinangin a presyo tinateng. Anya? Nay, nagadumot tanday taimat mo a prutas, supeng. Ayun, anana. Dandan di mo maawit. Ay, un nga rod nana. Awan meten ni Dario nga umay mang sabat kanya. Ala, kabaalam day ta. Asidag kamot ni Jay Balayo. Un matkit di An-anom ngay ma, dito nagado a prutas. Ay nanana, kasla saan kayo abak-bakatan. Apay, diyo amaw apampaswerte dagiti nagbukal a prutas no kastoy a New Year. Ha? Iso nga anyapay lang tararamidin niyaw. Ingkay gumatangan nana. Iti kasta, aggigiddan tayo asang putanti swerte. Itaabaro atawan. Makapail lang nga talaga na dyan asuping. Ha? Taapay? Ay na napangkagimulpi ti prutas ala ko ni Nana Bitang. Anya? Iso ka no ti display na ijarabaw ti lamisanda ita a New Year. Iti kasta agsangpet ka no ti swerte. Anya? Oo kaya. Ure na lain sa ako dagiti prutas sa ginatang na. Iuna yan ni Mari Suping aya. Ay, makasauak man ako na kong. Ay na, amumatan na di ako marita. Noan niya tinapanunot na. Yun na yun. Sabay nagrigat akong kontraan. Ay, datapay ti pagbalinan na dakas.
Sa wakas, na-display metla ang amin dagiti 1,000 ang nagbukal a prutas ita abaro atawan. Ah, Sapay lakuma, tamang rugi ita atawan kat swerte amin ti agsangpat. Hay, husto kumamatan dagiti malas abambanag, kas kada tattao iti biyag talakay. ay pudno day ta ngayon bagambakay. Ngam saan amaliklikan dagiti malas sa tattao. Ngamin, malas met amin dagiti karo ba ta? Ha? Anyat kayat mo asawan? Daroda pa'y lang nga agasawa, malas dan para kadata. Kunamlano asino da? Isu dati numero 1 a kontrabida iti panagbiag ta. Ay nanako namon lakay. Pudno da ita nga imbagam. Malas da talaga. Isu asapay lakuma ta ita atawen, ket mapukaw dan iti biag ta. Anya? Anya? Daroda nga agasawa, ti numero 1 amalas iti biyagyo nga agasawa? Katuan mat. Oh? Manipod pa'y idi. Aging gaita. Isu dala ang nga agasawa ti kontrabida iti biyag mi. Isu asapay lakuma. Ta ita atawan kat agbalbaliw dan. Ha? Numabalin lakuma apagtalawak ida dito'y barangay tayo. Ay inaramid kong. Oh my God! Ano ba yan? Grabe dahi ta agura yo. Kaslamat na ito lang agura. Ay saan lang ana ito lang mare. Nayurat pa'y ko nama. Sika talaga, Mare. Baro atawan, ngem nagadulat ta ti kaapapam. Sika atirong bang agbalbaliw. Saan adag iti kaarubam? Anya? Nakaskas daw mo dagita nga agasawa. Noon niya nga ta tinakabasbasulan ta kadakwada. Wan nga ron. Kasta unay mat agura da kadata. Anya ngay nga ron. Tinapatag kit amutay ti bagita nga awan ti dakas ngay naramid ta kadakwada. Sa bagay mat kitdi ah. At dala masabat ko kadakwada, i-greet ko pa iti Happy New Year. Ay nasaanan lakay. Uray na saya at tipan ng ibagam. Ngam para kadakwada kat insulto. Ay kit makaamutan na. Ada kadakwada no tagidaksin da amin. Uray kasta unay agura da kadata. Saan talat ta mauma amang ipakita iti nasaya at kadakwada. Be humble kung nada nga rod, bakay? Nay, si Kamad Gayam, pare Daryaw. Ah, Happy New Year pare. asos, awan tinaragsak iti baro atawan, no sikat masabat ko. Anya? Adon ti tattao anang greet kanyak iti Happy New Year. Iso ajak kasapulan ti greeting mo ita. Ay, Ken iti kaano man, saan ko akasapulan? Bawat ham? apay nga kastamo ten, pare. Awan ti kumpare kakasken ka. Sumgarak pa'y nga inawagam iti kumpare. Salbag ka kiti. Pare Darya. Mala, inkan iti papanam. Happy New Year nga ibagbagam. No agmamalas agmanan itatawan, basol mo. Gaputa sika ti amok, amang mangted iti malas iti biyag me. Anya? Aywan no agmamalas ta itaatawan, basol dayjay aben, awanan baeng. Katuin, tunggal maira na amasabat ko iti bigbigat, agmalmalem anagmadi ti aldaw ko, iso amalas sa talaga. Ay pudno day talakay. Uray ni bakit na, no masabat ko iti Lunes, ay na agmamalasak aginggat Biyernes. Ah, Katuan man, iso amalas da talaga nga gasawa. Di da pa'y lapumanaw ditoy, tapno awan ti malas akaaruba. aguray bakit? Addan tulata. Sa bagay, maaramid tanto apapanawon ida, no agswer-swerte ta. Ah, anya ti kayat mo asawan? Agswer-swerte ta itaatawin lakay. Ngamin, naghanda ta iti adu ang nagbukal a prutas idi New Year. Ne, wala niya. Sapay la ko mga road, ta itaatawan ti panagrugi ti ibabak ng tabakal.
Ay la, sana all talaga. Oh, apay manen asana ulti bagbagam maray. Katuin sana all ko na. Gaputa da kayo lang nga agasawa dito balay yung agmalmala, manakailad. Ha? Ay, sana kas kanya kamarabrab yan na mapan makitang tangdan. That's life. Kasta talaga tibiyag maray. No di mo maawatan ti Ingles, Ilocan mo pa yun. Unay kameten, inaramid nakman na nakaslamaang. Sika mga men, numaminsan kasla di ka makauawat. Ha? Numaminsan, jak amo no nasobraan ti kinalaing mo, wano talaga ang maag ka. Ay na, nalabas mo't day ta pa nagsasaom. Ang mga numainsulto aken ka kat matungpa ka. Ala, inakon, ta ang mga numalipatak nga kumarita. Ay, idaramudom kan tupay. Anya? Ay na, nagmayat mo ti pa naghililad da suping nga agasawa di tabalayda. Wan nga rod nana, uray siya. Kat nalabsak ida itay ang nagmayat ti pa naghililad da. Kabayatan ti pa nagselselpon da. Ay nagganas abiyag. Naimbag kadakwada tauray sa anda nga agtrabaho, kat addalat ta pangalaan da iti kananda. Nasaya at no kasta. Ngam ti pakaalakak. Tay man nadamag ko. Anak ko na kano ni Supeng, amang namnama da iti swerte asumangbay kadakwada. Ha? Wan, namnamaan da kano. Gaputa naghanda da iti 12 a piraso, ang nagbubukal a prutas iti New Year. Anya? Ay una yan apamati da ita. Anya lakit din dagijay nga agasawa. Sumangbay ka di mo ti swerte. No addadalatan di ta unag ti balayda nga agil-ilad iti agmalmalam. Awan imbes aswerte ti sumangbay, malas kit di ay naku namon nana, malas talaga. Ay, apay ngay lakay, makadlawak man. Manon alawas tinapalabas manipod idi January 1. Ngam nay, aging gaita, awan matla ti swertin asumangbay ka data. Anya lagit din bakit? Makauray ka kadi. Masiguradok nga umadanin. Saan pa'y nga ita? Ha? Saan nga taaga po kadaroda nga agasawa manenday toy apa nagmamalas ta? Naghanda tamot itinagbukol a prutas idi New Year. 12 pa'y apiraso, ngam no apay mat akastoy. Awan pa yan maisaang. Ay, masabat ko la day aroda. Talaga ang makangagmanan day kanya. Ala, di ka kadi madanagan bakit? Addan to, umadanin. Don't worry. Agyaman da dya suping, tanatapwalak pa iti ungot ko kunkwan. Ay, tanusan na durab ko ti subsub na. Ha? Agasam, sakit din ti bagaan na, iti saan na makawawat. Ay, adan tula ka sa pulan na. Padas na ti umasidag ta pagsasawak man iti 145,000 asao. Uray siya karod mare. Makapapuno mo dayjay asuping. Jak tula makapagtapal tungpaag dayjay. Ha? Nasing putak mo ti kunak. Ngam nalabas ti pa nagsasauda nga agasawa. Agasam, napanda ka no imbagbaga kadagiti kaaroba. Ada kami nga agasawa, ti malas kadakwada. Ay, salbag da dya suping. Kaslapaltat nga awan utak da nga agasawa. Ha? Kunmet! Agswerte da aya, no kasdelatan nga agililad da iti agmalmalem. Ay naku namon mare. Ngam ala bayam, masabat ko dayjay, talaga adyak palapsan. Ay, boy, mare. Ipungot mo. Aginggat mapukawan iti puot ti awanan bain. Oh, si Kamat Gayam, kumari suping. Di nakman awagan iti kumare. Iso nga agmamalas kami, gapo kata kayo. Anya? Mabait lang man, mare. Oy, di nakasarsarita si kamalas ko na nay. Nalabas mo di pa nagsasaom si kaababae? Anya
Aya ti saan anasaya at nga inaramid mi kada kayo. Takas taunay ti panagsasauyo ang malas kami kada kayo. Ha? Basta, malas kayo at talaga. Nita ulitin na. Dayta ti maganab mo. Awan ti tao ang malas no nagagat ka nga agtrabaho. Kasano kuma, asaan kayo nga agmamalas? Kat adda kayo laang mat nga agasawa ije unag ti balayo. Agmalmalam kayo nga agililad. Ha? Saan ang maala ti swerte? Iti panangisagsagana iti nagbubugal a prutas anya. Agkagat kayo Sakat no agmamalas kayo, pabasulan nyo ti kaarubayo. Awanan kayo iti bain, salbag kayo pay. Anya? Maminsan pay, nga damadamag ko, nga mapan mo manen imarmarites di ta kaaruba. Talaga ang makaraman ka manen. Saan laang atong pa? Anya? Tinumpa na kadaya roda? Ay, awanan ba yung daya Inaksugudan ni Jabalayda. Saanan lakay? Saanan? Ay sana nasaya at daya nga inaramid na kan kabakit. Datati sana nagbalin anasaya at kadakwada lakay. Gusto ni Roda, saan ang maala ti swerte iti panaghanda iti nagbubukal a prutas. No di kat maala iti panaggagat. Basol tamot laang, no apay ngagmamalas ta. Saan abasol ti kaaruba lakay? Agtrabaho takit de. Saan tamang namnama iti swerte? Anya? Apay ngay may ka, si ka, suping, anya masapul mo, Imay ako mare. Bumulod ako may ti bagasyo. Awan ngamin isa ang miitakin nila kay ko. Aya! Apay, awan na nabtog as swerte di balayo, Ha? Nagpuskur mo tarupa mon, nga umay kapayla dito balay mi, nga agbulot iti bagas. Awanan ka talaga itibay na niya. Kumare. No kung may dinalpas ti New Year, kat nagtrabaho kayong agasawa, o di ada isa ang nyo ita. Ang saan mat, gapot amang namnama kay latan iti swerte. Ha? Di oray pa isang agasota, nagbubukal a prutas ti ihandam. No sadot ka mat, ay, agmalas ka talaga. Understood? Uwan mare. Kat alan pangaasim ta ikanak iti bagas. Ay, saan? Imbis ama siya nakan ka. Saan? Marurudakit di Ingka iti tersena ni Bakat Marian. Ijay ka nga umutang. Tano siya, pulos, di kay kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.